með kjarasamningi sem slíkan, þá, að mínu viti, þá var ég niður í kaffihúsi áðan. Ég gekk út eftir fundinn vegna þess að ég taldi mig ekki geta skrifað undir slíkan samning. Það sem ég tel samningin í rauninni undirstrika eignaupptöku hjá almenningi og rauninni framtíðarsýnin sem bara, allavega mín framtíðarsýn, hún ekkert sérstaklega björt, allavega varðandi bara almennt launafólk vegna þess að við erum ennþá með verðtryggingu. Við erum ennþá að sjá fjármálastofnanir vaða yfir almenning og venjulegt fólk á skítuguskólum. Við erum þarna með verkalýðshreyfingu, heilt bákn sem við köllum umbjóðendur okkar. Verkalýðshreyfingin að velta yfir 10 milljörðum á ári. 10 milljarðar á ári, það velta í verkalýðshreyfingu. Rekstrarkostnaður verkalýðshreyfingarinnar eru á bilinu 2,3 til 2,6 milljarðar á ári. Þetta rekstrarkostnaðurinn við batterið. Að þetta sé uppskeran í rauninni eftir þau áföll sem hafa dunið á íslensku samfélagi frá ársbyrjun 2008 náttúrulega bara hlægilegt. Að við séum með allt þetta bákn til þess að sinna hagsmunagæslu fyrir launafólk og þetta sé í rauninni niðurstaða. Við höfum hort hér á einstaklinga fara í málarekstur út af ólöglegum gengistryggðum lánum. Það eru einstaklingar út í bæ sem hafa fengið uppi kok á óréttlætinu og að leita réttar síns og meðan bæði stjórnvöld og þá sérstaklega verkalýðshreyfingin situr aðgerðalaus og horfir á niðurstöðuna, bíður eftir niðurstöðunni og gerir síðan ekkert í mála. Það ekkert bakkort. Þessi kjarasamningur sem ég ætla að beita mig fyrir að verði felldur meðal okkar félaga og vonandi verðum hana, í rauninni að mínu mati viðurkenning á þessu grímulausa óréttlæti sem að launafólk og almenningur hefur mátt þola frá hruni. Það er rauninni verkalýðshreyfingin að undirstrika og gefa grænt ljós á þennan þjóðnýðingsskap sem að almenningi hefur þurft að sæta. Og að það sé ekki hægt að setja inn einu sinni yfirlýsingu þar sem að samtök aðila vinnumarkaðarins komið til að beita sig fyrir því að minnka vægi verðtryggingar frá deginum í dag og næstu 3-5 árin náttúrulega alveg kostulegt út af fyrir sig. Og bara það verkalýðshreyfingin sé ekki tilbúin til þess að beita sig fyrir afnámi verðtryggingar eða breytingu á vægi vísitölunar að mínu mati, gerir að mínu mati þá sem að stýra þessari hreyfingu vanhæfa til þess að fjalla hagsmuni launafólks.